Ṛebbi, ayan ifsan ifla-d lxira. Ifla-d lɛin ar swan adrar ula azaɣar. Aɣbalu wanna iswan ifk i wiyaḍ amana. Ajmil iṣaḥ-ak lxir as ṭṭyat riyana. Aɣbalu wanna iswan ifk i wiyaḍ amana. Surf-iyi a lalla tagrramt. Hati ur iyi-trẓm lweqt ad dar-m ackiɣ, a gim saqsaɣ. Mnnawt tikkal ay ttekka ixf-inu ad dar-m ackiɣ a kem-ẓreɣ. Mack iga ddur d mad iyi-d isngaran. Ur iga ɣaya a Nna Mukris. Afgan ur a iskar ɣaylli ira, ɣaylli ira Ṛebbi ar a t-iskar. Awa ncekr Ṛebbi s mknna iga lḥal. A Mukris a lalla tagrramt, iga-t ɣwad lli f dar-m uckiɣ. D surf-iyi ɣ fell-am smaṭleɣ lamant lli s iyi-tnit ad am-t-id-awiɣ. Ha-tt-id i Ṛebbi, bismillah. Bismillah, bismillah. Kra igat taɣawsa tlla s lajal-ns d lamer n Ṛebbi. Da gim ur skerkiseɣ. Nekki nniɣ is kemm sul ur ihemmi lamer-am. Uhu a lalla tagrramt, ur imken ad rẓmeɣ i umukris-ad. Iga-yi taẓẓit wanɣa. Ikka-yi ger yiḍ iṭṭes. Mla d-is ufiɣ ad skreɣ uggar n ɣika. Mac ggummiɣ lḥilt. Ggummiɣ lḥilt a lalla tagrramt, ggummiɣ lḥilt. Ɣar ṣṣber ur a gis yili bla ɛla xir ncallah. Awa, ssalamu ɛlaykum a ljmaɛt. Ssalam ورحمة الله. Iwa sidi ccerfa n sidi Ḥmad Umusa d rrma n sidi Ḥmad Umuslem kebben tẓerwalt, ḍalben-awen inebgiwen n Ṛebbi. Merḥba. Ḍalben-awen tteslim. Teslim. Ḍalben gigwen a sidi ad teskrem ɣi kullu kullu skren iḍuran-ad n tama-nnun, aǧar-nnun. Inebgiwen n Ṛebbi. Sidna Ṛebbi. Berrkat. Berrkat bahra. Berrkat. Iṣṣbeḥ Ṛebbi. Berrkat bahra. Anni s tidnit nɛemmed. Merḥba srun ɣ wanun ɛeddu. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a sidi. Merḥba s ccerfa. Ha nmyar gigun lxir, awdmawen n lxir. Ak ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ad aɣ-ifk Ṛebbi lbaraka. Merḥba. Merḥba ccrifa. Merḥba sidi. Merḥba ccrif. Merḥba. Merḥba. Merḥba bikum. Merḥba. Ak ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Merḥba. Merḥba bikum. Iṣṣbeḥ Ṛebbi. Merḥba bikum. Merḥba. Merḥba. Ak ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi a sidi. Awa, ad teddum s tgemmi n yinebgiwen, tsunfum ya imik, isker Ṛebbi ttawil. Ak ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi. Ackad a rrma, berrkat dar midden-ad. Bismillah. Han udmawen n lxir aya. Asmeqqur-ad. Ak ken-iṣṣbeḥ Ṛebbi a sidi, han ɣikad a gigun nmyar. Bismillah. Iṣṣbeḥ Ṛebbi. Kullu la tdewwar ferḥ. Iṣṣbeḥ Ṛebbi a sidi. Ad fell-awen idum Ṛebbi lferḥ. Amin. Tamurɣi tga lɛdu n yigran, tga lɛdu n uẓu ula tayerza. Nḍa Ṛebbi iṛebba stt ur islt f kra igan taqbilt. Allah, Allah. Amin ya Ṛebbi, amin. Awa hiya lliɣ iṣḥa wawal lli s inna uɛeṭṭar. Iqqan-aɣ-d a ljmaɛt a ng afus ɣ ufus, afad a ng tasmaggart i tmurɣi-ad. Nɣd uhu a lfqih? Ɣikann iffuɣ ccekk a lmqeddem. Ma iffuɣ ccekk a lfqih, ɣaylli s inna uɛeṭṭar, nɣd a nssujad a nrar tamurɣi. Kullu tt nssin tamurɣi bahra. Iqqan-kwn-d a tgim afus ɣ ufus, tsemraram f wayda-nnun. Hani ɣ ur tskirm ɣikan, ur rad awn tfu tmurɣi ɣ usggwas-ad, ma s a tgam afus. Ya Laṭif, ya Laṭif. Awa ma rad awn iniɣ ay ayt uḍwar wanu nɛeddu. Nnan willi aɣ d zwarnin: wanna tnt kullu iran ar tnt kullu iffal. Manik a Crif? Ma s trit ad tinit? Awa nekki nniɣ yufa tesfaskam s uzgen n lɣellat nnun ig iɣd, nɣd da kullu srsnt tesfaskam. Yas lḥsab-ad a Crif, ad ssrɣ takat s ifassen-nneɣ, njder zi-s ixfawen-nneɣ. Hanna Dda Ḥmad amaḍun ur a ismmestay ɣ isafarn. Iqqan-d a ikkes idammen-ns iɣ srs nnukman. Ikkes ulaɣs-ns iɣ t izziwz. Is d jju tucka-ad lli tmurɣi s uḍwar-a? Wa ɣaylli nɛql. Tkka-nn ɣid mnnawt tikkal. Manik zad d-isskren willi aɣ zwarnin? Tizi-yan nekkni nmeẓẓi sul nga ɣar tazzanin. Tucka-d tmurɣi s teqbilt. Ma rad ak iniɣ, azal tga d imdla ɣ igenwan. D yiḍ kra f tnsa ur t-id-itteffu lḥal. Tsergi midden ɣ laẓ, tugt n tmuḍan. Yak a Crif? Ay hay! Lluẓen midden, lluẓent wulli, igutent tmuḍan. Ar tmegger lmut ma imeẓẓiyen ula ma imeqquren. Mayann ad aɣ isergen ɣila, akka nsfeld is aɣ twadz tmurɣi, ar ntbikkas, nmmaɣ, nmun, nssujad-as, ur d as-t-nɣ. Macca nmmaɣ a stt-inn kan nrar. S ɣikad lli s tnnit a Crif. Awa hiya ur nksuḍ walu ma ḥedd tlla talilt. Ma rad ak iniɣ a lmqeddem. Kraygat tamaḍunt ixleq-as Ṛebbi 100 usafar. Diɣ nxabbaln ifalaniyan, iɣ iswingem s lɛaql, isurf ṣṣber, rad fsin. Awa ljmaɛt, ur igi ma mu ittals yan abla taẓallit f nnbi. Ẓẓallat f nnbi, tgim ifassen-nnun s Ṛebbi, a ngan ɣis ittima ihercen. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. اللهم صل عليك يا رسول الله. صلى الله عليه وسلم. Awa ya ssadat, ur aɣ sul iɣama abla ntyaqn. Nẓr ma d aɣ ixṣṣan. Ɣikann a gis abrik. Iɣ t inna Sidi Ṛebbi. Hiya ra stt-inn nrar. Iɣ t inna Ṛebbi. Awa, nikrat. Yak a sidi lfqih? Iɣ t inna Ṛebbi. Ɛla slamtk a iwi, fiɣ-ak rrḍa. Akken islem a yemmi. Is ijji uḍar-nk cwi? Yah a yemmi, lḥemdulillah, yuf kiss ɣmk iḍ mklli. Ksuḍɣ ukan a iwi ig lḥal am ulẓn ɣ iga tirẓi. Uhu a yemmi, skaybri. Fk-id za asegwi-an. Umu t-trit a iwi? Ɣir gis iga tumẓin. Ar ak bedda ttiniɣ a iwi, ad ur tawit tumẓin n midden. Han iḥrem ad d-tckmt kra n lewriga n win ɣ s tgemmi. Ay a yemmi, skariɣ ad am-afeɣ kra. Amn-iyi a yemma, yiɣ-t-id tiẓelmin lli ḍrn ɣ wakal, smurriɣ-tent-id, giɣ-tent d uqrab-inu. Fiɣ-ak rrḍa a iwi. يلا. بسم الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Lfqih, manik tgid? Awa hayyaɣ. Irḥem Ṛebbi argaz lli immutn. Ad as-iɣfer Ṛebbi, ad awen-irẓeq Ṛebbi ṣṣber-ns. Surft-iyi bahra, han ur iyi-d-lkmn laxbar ar s-iggra. Wakk akka lfqih, qman argaz immutn, ur d-iskid-lkmn laxbar n kra yaḍn abla nekki. Ukk, ukk, Ḥmad, ik ur d-isɣalt i d-isnuflɣ. Han kiyyin a iga lḥal, subḥan Llah. Wa nekkin ar ɣilad tawjan ur gis ma yuḍn ula ma immutn. Lḥemdulillah. Awa, lḥemdulillah, lehna ka igan lmeqṣud. Mac nekki han iwik mbark ad iyi-t-innan. Iwi mbark ad ak-t-innan? Ih, iwik mbark ad iyi-t-innan. Ɣanna f akk riɣ ad ṣṣḥuɣ tajemmaɛt-an. Slawan d akk lliɣ nibbi f tmezgida mennaw ussan-ad. Lliɣ seqsaɣ, inna-yi mun d mmi-s, dar-i xali-s, ad nṣerḥ n jeddi-s lli immutn. Ɣuma rad ak iniɣ a lfqih. Tazzanin a inna sarsn ixfawn nsn. Tazzanin ar asn mmal i ixfawn nsn tikirkas. Lli ur ittekkan ixfawn n willi mqqurn. Awa lixtiṣar n jmaɛt, ihdu Ṛebbi ma ixleq. Amin. Awa lḥemdulillah lliɣ iga zzman ɣar tikirkas. Inna lḥal, ur akk ra tnnam acku gant tazzanin. Knu yit nekk a ttini ya uggar ns lliɣ meẓẓi. Nḍalb i Ṛebbi ad aɣ isafeḥ. Wa kcm dar watay. Uhu ya Aḥmed. Watta. Ṛebbi, ar kiɣ daɣ. Kcm dar watay. Ssalamu ɛlikum. K iɛawn Ṛebbi. Kcm dar watay. Mbark. Mbark ad ak t innan. Waxxa. Waxxa Mbark. Belɛid, ma k yaɣn? Maɣ lliɣ flli tqellqt? Ur iga lḥal kra ma isqellaqn? Iyyeh, max lliɣ teskarkst? Nniɣ ak ad tiftus dar tɣri nk. Tettut lhedrt ann, bac ur teskert s wawal inu. Mra skiɣ lḥilt ann, ugi cciɣ daɣ akuray. Iyyeh, ad tiggelt s talilt yaḍni bla tikirkas d txendallast. Iɣ d ɣar tikirkas a k isqellqn a Belɛid, ttu mayan, ak ur ra fllak skirkisɣ, ur iggus ma izrin f lmut n jeddi. Mbark, iqqan k id ad turrit s tmezgida nk. Lliɣ tnejjmt i ukuray n ṭṭalbt ddurt lli lliɣ as teskarkst. Imma ddurt ad ma ra zaɣ tinit, ma ra tnɣt. Baba-k, iɣ d inna-k, iɣ d ɛemmi-k, ma ttaɣwan. K ihdu Ṛebbi ula ki. Tidu, tidu. Ar ass-a mkawi, ack-itt tsekkawt, yak irḍa. Mani tgiḍ tɣri nk, ɛla sslamt. Ak islem Ṛebbi a baba. Is teḥsit ɣaṣṣad, is ak ira ṭṭalb talliḥt? Iyyeh, ɣriɣ-tt f lfqih, inna-yi ssis, ar azekka ara idaɣ gis layat yaḍni. Barek Llah, barek Llah. Akka iṣṣbeḥ Ṛebbi. Is tẓart aywa di tmelt ma d ak ira ṭṭalb ɣaṣṣad ma illan ɣ talliḥt nni? Manwa, nekki? Uhu. Yan ɣ iɣerraben uɣerrabu. Ɣri imikk lli tessent lli ak ira ṭṭalb. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي. Ma k yaɣn lliɣ ak ittebbi wawal? Sawel, sawel, aywa, sawel, ɣer imikk. Tesraḥt ɣidi بسم الله الرحمن الرحيم, ay ttini yan k iẓran. Sawel, a Ṛebbi, mli ma d ak imla ṭṭalb. Ma tessent, temlit i mani d ittkad, mani s ad fettut. Timzida baba, wallah ba timzida ɣ lliɣ. Xilla ɣef la ittɛellam li yemma-k tikerkas zɣila. Aǧǧiɣ tmeqqurt issen Ṛebbi ma ddrat tlhut. Ha? Ini mani d ittkad, mani s ad fettut. Ya baba, Yusuf, tra ad ak iniɣ ma illan. Wallah bla ak iniɣ, abla ɣ illi ifka Ṛebbi ṣṣaḥt. Yallah, ini-yi-t iɣ d yiwi Ṛebbi. Skarkst yir ad ak bbiɣ ils. Ar fettuɣ s zar Belɛid, ɣilli ɣ ikessa. Inna-s ar fettuɣ. Hakka weddi, hakkak. Ar fettut dar Belɛid Umbark ɣilli ɣ ikessa. Nekki ɣ k-uzneɣ ar smana i di teqḍut, tserreḥt i lketrt n leɛdurat. Hati rmiɣ a baba, ur ẓḍarɣ a baba. Wa, ack-id ad ak-mleɣ tafawt. Ndi ugra, ack-id, ack-id, ack-id. Haya, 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 Ḥmed, ma tskar? Isra-kem di ssmur, isra-kem di ssmur. Yak ur d-is-txulit ra tneɣ tafruxt. Zma ixlan. Han txulit. Ifel timezgida ar ifettu dar imeksaw. Crif? Nɛam a lmqddm. Maɣ i tskart, is ihnna lḥal? Yak ur dark illi kra umukris? Uhuy a sidi, lḥamdulillah. Han ur illi kra umukris. Is ɣ illi awr uquḥan n wat tgmmi ingbiyun, awa sfldɣ i ɣwalli ikkatn tagmamt ad s tɣarast ad bahra ishwawin, issusm iyi, ffaɣɣ d ad as bahra sfldɣ, iriɣ ad ssnɣ ma iga. Tarwa ɣ uduwwar kan. Lbɛḍ n tikkal ar ttmunan f ijjijn gratsen ɣ ddu iɣurban. Akka. Wah. Ɣwad a sidi, taɣarast ad lli s a ikkat tagmamt a, tga t umḥarfi nit illan d ixf nns. Ur tga tin n tdrrit ɣikad lli s a ttinit. Ɣwann amksa ɣ uduwwar ayan. Imẓẓiy nit sul. Ism as Blɛid. Iɣ tẓrit a wddi Crif ur a tnnit iz nttan amu tsflidt. Subḥan Llah lɛaḍim. Ar yakka Ṛebbi lhibt ad i wanna ira. Awa sidi, hati ɣwad ur t ixṣṣa iḍiyyeɛ. Iga t lḥal. Waynni ma rad zay iskr, ula ma ra nn akk ibbi s tgmamt ann. Sliɣ wa ntta akk ɣ zund aduwwar ad. Lliɣ ur illi mani, a gis ibuɣ uẓawan ad. Ur dars abla zund igiwran lli iskar d inggwa nns. Awa sidi, nekki ha wjadɣ. Rad as amẓɣ afus, biddɣ dids, ar kiɣ ibidd f iḍarn nns. Mac iɣ ra nayd dars. Tsfrḥt iyi bahra s wawal ad lli s tnnit a wddi Crif. Lajr mqqurn a gis illan iɣ tskrt ɣikan. Waynni tɣzant. Iqqan d ad tmciwird d innas. Amma babas, immut, a t irḥm Ṛebbi. A t irḥm Ṛebbi. Hiya, igigil a iga igellin? Ya, igigil a iga. Imma ur illi kra urgaz yaḍn aɣ twja nns ma da nsawal? Illa dars gmas. Illi dars ula ɛmmis. Tẓḍart ad didsn tjmɛt f mayad. D hati aduwwar ad nit ka ɣ llan. Ifulki. Wa sidi, ma f a ntmciwir aynna. Iɣ t inna Sidi Ṛebbi. Iwa yallah a nruḥ. Ɣikan a iga lḥal, bismillah. Bismillah. Waxxa, din kan ma ɣ ucwar a ɣ ntlla. Blɛid, ma f tagid ad tḥcmt ar tllit s ma zik ur ittlin? Ax ma tskr a ɛmmi Ḥmad? Ma tskrt? Max alliɣ tugit ad tuqqrt iwi? Tnuflt, trit ḥtta ntta inufl. Tflt timzgida nk, trit as tt ifl ula ntta. Uhuy a ɛmmi Ḥmad, ar as bdda ttinit zay s tmzgida nk ad taqrat, mac ur iri. D ntta ad ar ittackin s lxaṭr nns, ur a fllas sbzziz. Qad a wa yiyi ur tskrkist i Ṛebbi, anni ur akk issn tagant aylliɣ ad ksat kiyyi. Smunt fllaɣ ida. Lktrt n tazzanin ar asnt tɛllamt lɛawad ammas kayt n tkrkas-nk. Tirit a kullu fln tiɣri-nsn, a kullu gin hra imksawn. Uyu ɛmmi Ḥmed. Ma da ur ttinit ɛmmi, ur giɣ ɛmmi-k ula xali-k a Nabellah ucca. Tssnt iɣ sul tskrt tabrrant-a, ad nkk a issn ma rad ak skrɣ. Da ur ttut ad tirat f tuɣsma-k d gma-k, ad asn nniɣ. Ran ad d-gzin, waxxa ur rin, nkk a issn ma rad ak skrɣ. Tṣuḍm-ɣ-id lɛafit, qqim iɣ d-iwi Ṛebbi illa waḍu. Tftu s igran n middn ma rad asn nttini. Tjrrḍ bdda ddrrit zud bu tɣyult. Annu a Belɛid, a njrrḍ nk txcn. Mbark! Ma k-yaɣn a yiwi ḥenna? Ma k-yaɣn a yiwi ḥenna, ma d ak-iskrn lḥalt-a? Ma k-yutn? Baba yutn. Baba-k? Mi tkkit ya uɣaras, nkki kkiɣ yan. Ma ɣ dis bac a yaɣd, ar di tsagalt bac a ifrɣ. Wa tira d-yack ya uzmz lliɣ ra kkm tigrit f trbit-ns. Giɣ nsik Ṛebbi s ur igi yiwi. Iga agzzum n tasa-nk. Max aylliɣ ur tlli mqqar d ɣar imikk n lḥanana ɣ wul-nk? Kiy hati is trit ad t-tnɣt ur d ad t-tṛebbut. Nekk ur ẓḍarɣ ad tmnidɣ afrux ra tffuɣ ṛṛuḥ-ns fissa. D ur rad ṣbrɣ ad ẓrɣ iwi ḥenna n tasa-nu ɣ gar biddɣ amẓɣ ifassen-inu ar t-id-tmnadɣ ar d-ifut. Iɣ ur trid ad t-id-tṛebbut lliɣ imẓẓi, iɣ iddar d imɣur ur rad t-id-sult ara ɣ tbrranin-ns. Agur iɣ ur ad nswinm, ukan ad taɛkudan ad tssn ma d am-ttiniɣ. Nekk ur ak-nniɣ ad dis ur tẓid f tanna issexṣer. Tmlt-as tanna ma ur issn. Mac s lxaṭer. Ur tsukuray tkerrayt. Ar d as-tṣaḥa kra n gar ḍḍerbt, igan ɛṭabbu, yakk inni imal-ns. F mit ilemma, f laḥamya, ur ifta iḍgam s tmezgida, ata imẓẓi sul. Wah yata, hanni ɣur itkrf iziker x tagust uskrf. Han ra ḍḍiɛ lbim tjlu. Ki tjlit mec ku usggwas aya. Imma kmi ar truḥd. Awa, ay ayt uḍwar wanu nɛeddu. Ad nsrf a Sidi Ḥmad Umusa tteslim, balɣna wn tteslim. Ar awn ttinin inegbiwen n Ṛebbi. Ar kwn bahra nsnimmir f ɣikad lli srɣ tsmrḥbam, tsbrrkm srnɣ. Ɣilad ay sɛdin issrbaḥ Lbari Tɛala, ṛṛma n Sidi Ḥmad Umusa, balɣna wn tteslim. Han ra kwn sfrrjn ɣassad. Awa, bismillah tacrfa, bismillah tarrma, frrjat middn ad i Ṛebbi. Afella wawal a Rqiyya, yucka-d dali lmqeddem d Ccrif. D Ccrif s ixf-ns ay innan issusem-t ɣ-mkan lli s a ikkat Belɛid talɛwwatt-ann. Mayan af ira d-is imun s umuddu. Imma is as-tnnit a Dda Brahim hati tgit ɛmmi-s? Issen. Dagi m ur skdubɣ. Nekki frḥɣ bahra i Belɛid. D riɣ a iftu. Mac ur as ufiɣ ad skarɣ ɣar ɣaylli riɣ nekki. Acku kmma igan inna-s, d wawal iggran win ma iga. Wellah am k-ssneɣ a Dda Brahim, mayad iga dari tanatamt. Mac mra s-nhli sul tnnit ad iyi-ifn imikk n tizi ma ɣ a swingimɣ. Nekki nit iga dari tanatamt. Mac rad am-iniɣ awal a Rqiyya. Sɣer tasa-nm. Teswingmt ɣ ṣṣaḥa d imal n Belɛid s lɛaql. Acku Crif d tarwa n Sidi Ḥmad Umusa, rkullu ttekkan timizar, staran tiqbilin d iḍuran. Ṣṣaḥt a Dda Brahim. Mac Belɛid ur iẓḍar i uzwag tamazirt s tayaḍ. D ur ẓḍarɣ ad dis ngaraɣ. Awa nekki ɣunck ad igan jjehd-inu f Belɛid. D medden-an hat ar teqqen fell-asen ar ɣ lwijab. Manik za? Ad asen-nniɣ ur tram as? Aɣbalu wanna yeswan ifk i wiyaḍ aman.